Witam Was świątecznie, witam Was wielkanocnie. Wielkanoc już niedługo, więc czas zabrać się za plecionkę, która jest dedykowana właśnie na święta wielkanocne. Moją propozycją na tegoroczne święta wielkanocne są płaskie kury. Takie kury właśnie jak tutaj widać, taką kurę wykonywałam po raz pierwszy w zeszłym roku i pokazywałam Wam właśnie na tym filmie. A dzisiaj zademonstruję, jak ją wykonać. Jest to praca z serii oplatanki. Oplatanki to nic innego jak stelaż z drutu, który jest owijany papierowymi rurkami. Ale o szczegółach za chwilę. Zapraszam do nauki. Zaczynamy. Do wykonania kury potrzebować będziecie kilku rzeczy. A więc przede wszystkim rurki. Przygotowane, skręcone. Tutaj u mnie używam rurek niebarwionych, takich, które są skręcane z zostawionym nadrukiem gazetowym. To będzie część ta środkowa, ta główna część kury, jej tułów. Do wykonania dzioba czy grzebienia będziecie potrzebowali, i także ogona, będziecie potrzebowali kilka sztuk, dosłownie kilka rurek zabarwionych na 3 dowolne kolory. Ładnie, jeżeli te kolory są pokrewne. U mnie jest to żółty, pomarańczowy i czerwony. Niezbędna będzie podstawka, na której będzie stała kura. Ja do tego celu używam takich plastrów wyciętych z drzewa z brzozy. Wy możecie do tego celu użyć dowolnego drewienka, czegoś, co jest po prostu ciężkie i czegoś, w czym można wykonać otwory, aby umocować w nich nogi kury. Nogi kury wykonane są z drewnianych kołków, ale są to kołki kupowane na metry. Tu akurat myślę, że to około pół metra, może troszeczkę więcej. Te kołki, które ja używam, to kołki o średnicy 4 mm. Będziecie potrzebować 2 sztuki. I również będzie potrzebny niezbędny drut. U mnie jest to drut ocynkowany o średnicy, o grubości około 2, no może 2,2 mm. Chodzi o to, żeby ta konstrukcja była mocna. Może nie tak łatwo będzie się on formował, ale na pewno musi być stabilny, ponieważ będzie stanowił szkielet naszej oplatanki. I oczywiście niezbędne narzędzia, tak jak zawsze, jakiś klej do papieru, coś do ozdobienia, u mnie 2 rodzaje wstążeczek i również potrzebna będzie przy tej oplatance bezbarwna taśma klejąca. Zaczynamy od uformowania kształtu kury. Jest to kawałek wygiętego, grubego drutu ocynkowanego. On jest wtedy taki ładny, srebrny i praktycznie wtapia się w rurki, jest później niewidoczny. Formowanie drutu zaczynacie od tej części, która będzie stanowiła górną część dzioba kury. To jest właśnie ten fragment, początek drutu. Następnie wyginacie lekki łuk, który będzie głową kury. Potem duży okrąg, takie jajo właściwie, które będzie stanowiło tułów, a właściwie brzuch, kuperek. I dolna część, która będzie dolną częścią dziobu kury. Kiedy kształt jest gotowy, połączcie proszę początek tutaj, gdzie jest dziobek, za pomocą taśmy klejącej przezroczystej. Łączę kawałki drutu i zaczynam oklejać, tak żeby to się nie rozeszło, żeby stanowiło całość. Ta część później będzie owinięta rurkami. Mnie w tej chwili zależy tylko na tym, żeby ten drut był ze sobą połączony. On według mnie jest za gruby na to, żeby go w jakikolwiek inny sposób łączyć. Dlatego wybrałam właśnie taśmę klejącą. Tak to wygląda, przygotowany do oplatania. Następnie przygotujcie nogi kury. W kawałku drewienka, w tym plastrze brzozy czy sosny, cokolwiek macie, nawierciłam 2 otwory o średnicy odpowiadającej średnicy kołków drewnianych, tych, których pokazywałam na samym początku. Następnie umieszczamy kołki. Oczywiście dla pewności
możecie dać odrobinę kleju do drewna. Nogi kury przygotowane. Musicie przytwierdzić ten obrys kury do nóg, które będą całą konstrukcję również podtrzymywać. A następnie zaznaczcie, w którym miejscu należy obciąć kołek. Bo oczywiście kołki będą nam potrzebne tylko do momentu górnej krawędzi naszej oplatanki. Cała reszta zostanie ucięta, kołki będą przebiegały, te nogi będą przebiegały przez tułów, będą tą konstrukcję przytrzymywać i będą przytwierdzone w miejscu styku u góry z obrysem, czyli z drutem i tak samo w 2 miejscach na dole. Teraz kołki obetnijcie w wyznaczonych miejscach. Spokojnie nadają się do tego szczypce boczne. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak w wybranym miejscu przytwierdzić kurę. Zacznę od części górnej. To samo musicie wykonać w części dolnej. Kura umocowana, przyklejona, te wszystkie części będą zakryte później przez rurki, którymi będziemy ją oplatać. Czas wykonać grzebień kury. Są to 3 takie zawijaski z 3 czerwonych rurek zawinięte na kawałku drutu. Drut jest znacznie cieńszy niż ten, którymi robiliśmy konstrukcję. Ten drut ma około 1,2 mm grubości i daje łatwo się formować. Wkładam drut do kawałka rurki. Tak, żeby kawałek drutu jeszcze wystawał z tej szerszej strony. Następnie przy pomocy takiego narzędzia, czyli szczypiec z zwężonymi noskami, łapię cieńszą część rurki i nie puszczając zawijam. Kręćcie tego ślimaczka aż do końca. Możecie już wyjąć szczypce i dokręcić również to ręcznie. To dla tych, którzy takich szczypiec nie posiadają. Takich ślimaczków będziecie potrzebowali 3 sztuki. 1, 2, 3. I zanim zaczniemy oplatać kurę, dobrze jest te ślimaczki umocować na czubku głowy naszej kury. Zobaczcie. Wybieram miejsce. Myślę, że tu będzie dobrze. I przyklejam sam cienki drut. 1. Dokładam następny ślimaczek. Ten może troszeczkę odegnę. Będzie łatwiej. Teraz kleję drugi. One będą na mocno przytrzymane rurkami, którymi będziemy kurę oplatać. Teraz mają się po prostu nie przesuwać. I doklejam trzeci. Sklejone ślimaczki już są gotowe. Nie sklejajcie ich tutaj ze sobą, ponieważ w tym miejscu czasem trzeba będzie je rozchylić, żeby przełożyć tam rurkę, którą będziemy oplatać kurę. Oplatanie kury zaczniemy od oplecenia dzioba. Do tego potrzebna nam jest czerwona rurka. Przykładamy ją wzdłuż dzioba i zaczynamy owijać. Zróbcie to ściśle i dość dokładnie. Kawałek po kawałku. Widzicie? Zasłaniamy całą taśmę. Dziobek opleciony. Teraz będziemy używali rurek gazetowych, dlatego tą czerwoną część, która jest już niepotrzebna, muszę uciąć. I bezpośrednio do niej dokręcę rurkę gazetową. I zaczynamy owijać kurę, tak jak wykonywaliśmy oplatane serca. Czyli najpierw przez pewne długie przeloty, tak żeby konstrukcja zapełniła się. Cała kura musi zostać dokładnie opleciona. Ważne jest, aby w tych takich newralgicznych momentach łączenie było mocne, żeby rurki nie wysnuły się, bo to przy oplatankach naprawdę jest bardzo istotne.
Dojeżdżamy do głowy. Tak jak mówiłam, w tym miejscu również musimy przepleść pomiędzy grzebieniami kury. Zrobię to z tym drugim grzebieniem również, dlatego nie mogłam skleić tych części ze sobą. Zrobię to na samym końcu. Kura musi być szczelnie opleciona. Tutaj przy nogach, zobaczcie, zrobiłam taką jakby pętelkę. To też jest ważne, żeby zasłonić taśmę klejącą. Myślę sobie, że tyle wystarczy. Nasza kura nabrała już fajnej grubości. Zobaczcie, jaka jest, ale nie jest taka płaska. Zrobię takie mocujące tutaj przy szyi. Dobrze, żeby to były właśnie te ostatnie oplotki. I z drugiej strony podkleję tą rurkę. Najpierw ją włożę gdzieś pod spód, gdzieś pod któreś rurki, które są głęboko. I złapię odrobiną kleju. Teraz całą kurę porządnie polakieruję i poczekam, aż wyschnie. Kura polakierowana, lakier schnie, a ja w tym czasie pokażę, jak wykonać ogon kury. Ogon kury wykonywany jest z jednej całości, to znaczy te 3 piórka połączone są tutaj w środku i dopiero wtedy włożone w ciało kury pomiędzy rurki. Każdy z tych piór oczywiście wyplatane jest oddzielnie, dowolnym kolorem. Ja wybrałam właśnie takie 3 kolory podobne do siebie barwą w jednej tonacji. Musicie przygotować sobie dość długi, cienki drut, ten sam, który używaliście do wykonania grzebienia. Ten drut ma około metra długości. Zaczynamy od zostawienia około 3-4 cm na włożenie tych piór, tego ogona w ciało kury. Teraz uformujmy pierwsze pióro, 10-12 cm. Druty niech się połączą. Uformujmy pióro środkowe i znowu druty niech się połączą i uformujmy pióro ostatnie. To środkowe powinno być najdłuższe i znowu druty połączą się. Pozostałą część drutu ucinam. Teraz zajmę się poszczególnymi piórami. Każde pióro, jak widzieliście, będzie wyplecione w innym kolorze. Do pierwszego pióra używam żółtej rurki. Zaczynamy wyplatać od samej góry. Przykładam rurkę na czubku, zaginam w dół, wyciągam od spodu do góry i przykładam na jedną stronę. Drut, jak widzicie, nie ma rurki, nie jest owinięty rurkami. Bezpośrednio oplatam sam drut, dlatego muszę to robić bardzo dokładnie. I znowu owijam drut, wyciągam z dołu do przodu, do góry i oplatam teraz drugą stronę. Owijam od spodu, wyciągam i przechodzę na stronę lewą. Tak samo jak robiliśmy uszy zająca, to wszystko jest ten sam rodzaj plecionki. Zobaczcie, zawsze od spodu do góry. Przy samej końcówce, kiedy już jest bardzo wąsko, rezygnuję z oplatania takiego tradycyjnego tym splotem pojedynczym, a zaczynam po prostu tą końcóweczkę raz przy razie ciasno owijać. Czyli dół pióra już jest po prostu owijany. Nie ucinam tej rurki, zostawię ją, przypnę sobie klamerką. Później owinę to wszystko środkową końcówką przy wyplataniu środkowego pióra.
Dlatego teraz zajmę się piórem z drugiej strony, czyli tym prawym. To pióro będzie oplecione czerwonym kolorem w identyczny sposób jak pióro lewe. Wyplotłam trzecie pióro, środkowe, pomarańczowe. Na każde z piórek wykorzystałam 3 rurki jednego koloru. I teraz tutaj ten środek troszeczkę tak zabezpieczę, zasłonię końcówką tej pomarańczowej rurki. Od spodu przełożę tą rurkę, żeby to wszystko jeszcze mocno przytrzymać. Wszystkie niepotrzebne końcówki ucinam. Oczywiście mówię tutaj o kolorowych rurkach, bo pamiętajcie, że te druciki muszą zostać. One posłużą nam do umocowania całości w kurze, w ciele kury. Tutaj jeszcze dla pewności dam odrobinę kleju. Kura wyschła, pozostaje ozdobić ją wstążkami i przyczepić ogon. Wykonuję kokardkę. Szerszą wstążkę składam na pół, tak żeby końcówki obciąć ładnie w szpic. Muszę je złożyć jeszcze raz na pół i teraz pod skosem, pod kątem 45 stopni obciąć. Środek jest krótszy, boki są dłuższe. Najpierw przywiązuję kokardkę pomarańczową wokół szyi kury. Na tak zwany supeł. I teraz do niej będę przyczepiać żółtą wstążkę. Wykonuję pętelkę w równej odległości końcówek. Tył przykładam, tą górną część pętelki przykładam do tyłu, łapię w środkowej części i wszystko zaginam do przodu. Powstaje wstążeczka, którą przytrzymam tą cieńszą pomarańczową wstążką. Teraz musimy umieścić ogon w ciele kury. Do tego posłużą nam te dwie końcóweczki drutu. Po prostu pomiędzy splot wkładamy mocno ogon. On się tak przytrzyma. Umiejscowi pomiędzy rurkami. I oczywiście dla wszelkiej pewności damy tutaj odrobinę kleju. I jeszcze wyginam w jakiś taki fantazyjny sposób te piórka, żeby one takie nie były sterczące gdzieś do góry. Troszeczkę je tutaj pozaginam. One są na drutach, więc tak naprawdę możemy z nimi zrobić wszystko, co chcemy. Kochani, mam nadzieję, że udało Wam się wykonać taką właśnie wielkanocną kurkę, która może być świetną ozdobą Waszego wielkanocnego domu, a także możecie podarować ją komuś miłemu. Zapraszam na moje filmy, zapraszam do subskrypcji kanału i oczywiście polajkujcie, jeżeli film Wam się podobał. Do zobaczenia.